Иҟоуп убас еиԥш ԥсуа шәҟәыҩҩцәақәак, рыԥсҭазаара зегьы ҳаԥсуара, атәым милаҭ рыларҵәара иазызкуа. Аурыс сахьаркыратә литература ахархәарала, зҩымҭақәа рыла Аԥсны закә тәылоу, аԥсуаа ҳазусҭцәоу, ҳкультура, ҳҵас, ҳқьабз, амилаҭ рацәа идзырдыруаз лакәын Кәтол ақыҭан ииз иааӡаз, лқәыԥшра шықәсқәа раахыс Украина аҳҭнықалақь Киев инхоз Еҭери Фиодор-иԥҳа Басариа. Уи закәытә хаараз илыҵаз, закәытә баҩхатәраз илылаз, закәытә гәыҭбааз илызҭаз ҳажәлар рҟынӡа анагара ҳалшарымашь ҳәа схы сазҵаауан Еҭери илызкны ажәа аҳәара ҳҽаназаҳкуаз. Еҭери Басариа дызхылҵыз лани лаби Кәтол ақыҭан ҳаҭыр-пату зқәыз уаан. Лаб Фиодор Андреи-иԥа Басариа занааҭла дырҵаҩын. Зны Қьарақьантәи ихарҭәаам ашкол, нас Кәтолтәи абжьаратә школ директорс дыҟан. Уи ашьҭахь 34 шықәса Кәтол ақыҭатә совет деиҳабын. Уи идагьы, ианакәзаалакгьы, Басариаа есымшагьы ирылиаауан ҳаҭыр-пату зқәыз ауаа нагақәа. Даара инагаз жәлан. Даара ауаа хатәрақәа рылҵхьеит абри ажәла. Сара исгәалашәоит 1939 шықәса азыҳәан. Усҟан аԥсуа традициақәа рыла ауаа рааӡара азин аныҟамыз, иҭижьит Симон Пиотр-иԥа Басариа методикала аицәажәара захьӡу ашәҟәы дуӡӡа. Уи ашәҟәы иахьа уажәраанӡагьы иалшо даара ирацәоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит арҵаҩцәа. Аҩыџьа аиӷара аныбжьаралак, аԥхьаӡа изырҳәоз Кәтол Шьагә Басариа иакәын. Сара изласаҳахьаз ала, Шьагә Басариа дҩагыланы, сааҭла усгьы аҵара имамыз акы днахәаԥшӡакәа, дбааԥсакәа дцәажәон. Урҭ ирышьҭан инеиуа-инеиуаз. Аџьынџьтәылатә еибашьра аҟынтәи Ахьтәы орден иаԥхьа икыдҵаны Ушангьи Басариа данааи Кәтол зегь ҳгәырӷьаҵәа гәдурала абри ҳаихәаԥшуан. Гәдурала ҳрыхәаԥшуан ҳара Фиодор Андреи-иԥа Басариеи Шоҭа Андреи-иԥа Басариеи. Иџьоушьаша, Фиодор Андреи-иԥа зны Очамчыра араионтә комитет организациа аҟны аус иуан. Аха уа аусура даҟәырхит, избан акәзар, уара ақырҭуа бызшәа уздыруам ҳәа иаҳәаны. Убри ашьҭахь Кәтол Қьырқьан ҳәа иахьашьҭаз, ԥшь-класстә иахьыҟаз ашкол аҟны убри напхгаҩыс аус иуан. Шоҭа Басариа иакәзар, адунеи асовет афицар, ҳаизыгәдууны ашкол аҟны аҵара ҳирҭон. Абас иҟаз жәлар дуун. Абарҭ ирцыршәарыз ауаҩԥсы, абарҭ ирылҵыз ауаҩԥсы дыбжьысыргьы ҟаломызт, аха абарҭ рабиԥара аҟынӡа анеирагь акыр иуадаҩын. Аха иахьа саназхәыцуа, убарҭ рабиԥара еихалымҳазар акы деиҵымхеит ҳара дара ирылҵыз Еҭери Басариагьы. Фиодор Басариа Очамчыра араион аҟны иажәа акраҵанакуан, дхатәран, иалкааз уаҩын. Еҭери лан Шькәа Валентина Баџьгәа-иԥҳа Кәыҵниа акырӡа иԥшӡаз, иеинаалаз, крыздыруаз ԥҳәыс наган. Фиодори Валентинеи ирхылҵит ҩыџьа ахшара, рԥа Ҭенгиз, рыԥҳа Еҭери. Ҭенгиз Фиодор-иԥа Басариа Аҟәатәи арҵаҩратә институт далгеит. Акыр шықәса ҵуеит амшын дамадоижьҭеи, капитануп. Аӷба маҷқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә инспекциа деиҳабуп. Хымԥада, ас еиԥш иҟаз аҭаацәа бзиа ирылҵыз даҽакалагьы аҟалара азин шәымаӡамызт. Еҭери лҭаацәа рахь лыбзиабара. Убри уалацәажәар сҭахуп. Еишьа-неишьагьы еиҳәшьа лзызуазшәа збон, ларгьы ус акәын дшыҟаз. Сахьцалакгьы, дыҩуа дсышьҭан лара деицбаны азыҳәан. Абра зынџьара, сара исас хәыҷын, сыҷкәынан, иаҳа анахь аҵлак сықәлон, ҽакы сықәлон. Убра смашәырха џьара ҳашҭа аҵыхәан. Сынкаҳан, сеимаақәагь кафеит, егьи. Лара сеимаақәа лкуп, иахьеиԥш исгәалашәоит. Акьашыҳәа дҵәыуо сышьҭахь дгылан даауеит, амыткәма аҳәара даҿуп. Сан рыцҳа дыҩнуҵҟа, ҳаби иаҳәшьагьы зегьы усҟан иӷәӷәаӡа иҟан, иҩны иҳахьӡеит, иҟалазеи, шәзықәшәазеи? Сашьа Дудика, Дудика ҳәа сылҳәо сархәыҷы, дыԥсит, аӡӷаб дааҩуеит, атәыла бгеит. Изхысҳәааз, лгәыбылра дараҵәҟьа иӷәӷәан. Сара хәыҷык сан санлзымхәыцуаз иҟан аҽакын, аха лара лырҵаҩцәагьы, аҩны иларҳәозгьы, убри дучу дахыԥаӡомызт. Еҭери Қьарақьантәи алагарҭатә школ ԥшь-класск данрылга, лҭаацәа ирыӡбеит Очамчыра ақалақь аҿ ахԥатәи абжьаратә школ дҭарҵарц. Икҿахаз ҳаблак алагарҭатә школ иалгаз, Еҭери Очамчыра данааи, арҵаҩцәа ирыӡбеит уи ҩаԥхьа аԥшьбатәи акласс аҿ деиҭадыртәарц, аха. Аха лдырра ангәарҭа, ашәа анаџьалбеит, ҳлырԥхашьоит, ҳахәыҷқәа лара ицәажәо адырра лымоуп рҳәан, дрыдыркылт ахәбатәи акласс аҟны. Еҭери Басариа ашкол данынҭала инаркны хәба ҳәа аҵара лҵон. Абри деиҿаԥсны, урысшәалагьы аԥсышәалагьы абри аԥҳәызба дышцәажәоз, ирԥшралагьы, деиԥшралагьы, лоура, лыҭбаара, лынаӡара, ауаҩы длыҵашьыцуа абас дыҟан. Исыздыруам сара аԥсҭазаара уаҳа џьаргьы исымбаӡеит, аха иара ашкол данҭазгьы абри ажәлар дрылалан, ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа нылҵон. Исгәалашәоит, Касанџьа Ҭарсхан иҟны дааны убри аныҳәаҿақәа ииҳәоз ананылҵо сгәалашәоит. Фиодор Басариа иҩны тәарҭас гыларҭас ирыман ауаанагақәа, ажәабжьҳәаҩцәа. Ианааилак ажәабжьқәа аҳәара иалагон ҳашҭаҟа итәаны. Уи абри Џьыџьтәылатәи аибашьра иахнагахьаз, уахь иалахәыз, нас ҳаб иашьа далахәын, уа ҳгәылагь иалахәқәаз ыҟан. Абарҭ ажәабжьқәа анырҳәо, уаха ацәа ҳакааӡа, абра ларгьы саргьы ҳкәаҩ-кәаҩӡа ҳатәаны, убарҭ ҳарзыӡырҩыр ҳаҿын, убарҭ ирҳәоз ажәабжьқәа. Ҳа ҳзыҳәан уи дара интерес ӷәӷәаӡаны иалан. Ажәытә жәабжьқәа, Еҭери дшыхәыҷыз илаҳауаз, нас акырӡа ицхыраагӡахеит лырҿиараҟны. Нас аҵара анаҳҵоз ашықәсқәа рзыҳәаны, аҩны имҳәаӡакәа, дныгәхьаазгалеит. Уажәы нас уажәтәи амаланыҟәақәа ирласны иныҟәоит, аҽакәа иаҳа иманшәалам, убысҟантәи амаланыҟәа сақәтәаны сани саби ирзымдырӡо, Очамчыра сцаны дԥаны санаауаз ыҟан. Еҭери Басариа-ԥҳа аҩбатәи лыԥсадгьыл акәын иҟалеит, лқәыԥшра шықәсқәа инадыркны, лыԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа дахьынхоз, лҩымҭақәа ахьаԥылҵоз, лҵеи заҵә иахьизҳауаз, лҩызцәа Украинатәи ашәҟәыҩҩцәа дахьрылагылаз Украина, ҷыдала Киев ақалақь. Саргьы аамҭақәак рзы Киев ақалақь аҿы ицсыжьуан сышәҟәқәа абарҭ рыҩба. Абри аамҭазы Еҭери Басариа-ԥҳа лыҩны сынхон. Иагьсразҟхеит уи иааигәаны лдырра. Иара убас лара лыԥсҭазаареи лырҿиареи ирызкны авидеонҵамҭақәа рыҟаҵара. Урҭ иахьа еиҳагьы ицхыраагӡа дууп ҳәа сгәы иаанагоит ари ауаҩ ҳхаҿы инагӡаны дааҳгарц азы. 1997 шықәсазоуп арҭ аҭыхрақәа аныҟасҵоз. Еҭери Басариа-ԥҳа лыҩны сыҟан ҩымчыбжьа рҟынӡа. Сара ибзианы исбарҭан уи иааиԥмырҟьаӡакәа лусушьа. Сааҭла иеиԥшьны луадаҿ данкьыԥхьлак акәын еиҳа лгәалаҟан ԥсшьара ҳәа данаадәылҵуаз. Убас аамҭацқәак лыԥсы анылшьоз, сара сызҵаарақәа рҭак ҟалҵеит. Литературу всегда любила, но никогда не думала, что я стану писать. С детства мечтала стать детским врачом-педиатром. Я помню, даже вот там в младших классах там какие-то свои детские каракулями выводила. Вот это письмо от доктора медицинских наук. Запросы были большие, прямо скажем. Я училась в Очамчирской третьей средней школе, и с пятого класса у нас была классным руководителем Людмила Ларионовна Лобахова. Человек удивительно интересный. Она филолог и учила нас русскому языку и литературе. И вот ей очень нравились мои сочинения. То есть нравились не с самого начала. Мне кажется, что она вообще в косо к русскому языку, к русской литературе и вообще к слову привела именно она. Вначале, я думаю, она долго мучилась над моими ошибками грамматическими, стилистическими. Но потом как-то вот так вот получилось выровнять где-то в классе восьмом, наверное, даже, ну, в девятом уже была публикация, вот в восьмом классе я уже начала писать такие сочинения на свободную тему. Это была любимая моя тема, хотя я любила о классиках сочинения писать. Ааи, ихәыҷтәы ҳақьымхарц зҭахыз Еҭери Басариа лдунеи қәыԥшышьа, насгьы лҭахрақәа рҽырыԥсахит усҟан зынӡа иқәыԥшыз, нас Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ зыхҵахаз Людмила Иларион-иԥҳа Лабахәуа аурыс литература дадлаԥхьало даналага ашьҭахь. Наша школа, двухэтажная школа, теперь её нет в помине, её снесли, там новое возвели здание. Это вы? Это я, классный руководитель бессменный, так сказать, мне говорили, с 4 по 11 класс. 1966 Очамчирская школа номер 3, абхазская школа, выпуск одиннадцатиклассников, 1966 год. Так, здесь фотографии учителей, сама Этери. Вот она сама, красавица наша. Этери Басария. Интересная личность. Вот ещё она. Басария Этери. Да, и ещё отдельно у меня была её фотография, которую она мне потом уже подарила. Лично, это не в школе заснятая. Подписала? Да, она подписала эту фотографию таким образом: «Учительнице и большому другу от благодарной ученицы Этери Басария». И поставила число 20 сентября 65-го года. Это она была в 10 классе. В 10 классе. Людмила Иларион-иԥҳа Лабахәуа илхамышҭуа лгәалашәараҿ иаанхеит раԥхьа Еҭери ршколаҿ даннаргаз. Ко мне подвели девочку, такую щупленькую, с распахнутыми глазами. И сказала, что вот эти глаза огромные, распахнутые глаза, как будто бы они чего-то ждали от мира, вот-вот свершится какое-то чудо, понимаете, вот постоянное ожидание чуда у неё было, постоянное ожидание как чего-то прекрасного. Она вот этим жила. Сама по себе она была, конечно, она училась хорошо. Да, она, правда, отличалась тем, что и внешностью своею, и своим характером, а характер у неё был такой увлечённый, творческий и страстный, я бы сказала. Вот ко всему, за что бы мы ни брались в школе, она относилась с особым рвением, что ли, как сказать, в хорошем смысле слова, с надеждой на то, что всё это прекрасно получится, что это всё очень хорошо. Еҭери лырҵаҩцәа илыдырҵоз ахыҭҳәаақәа рҟынгьы илыҩуан сҳақьымхарц сҭахуп ҳәа. А Этери писала там, что да, я, говорит, хочу быть врачом и вернусь, чтобы вернуться в своё родное село Кутол и Буду врачом. Да, буду врачом, буду лечить людей, чтобы быть полезной своему народу, своим селянам. Ну, вот так она думала, так говорила. Людмила Лабахәуа лҵаҩцәа аурыс сахьаркыратә литературагьы адлыԥхьалон, агәыбылра длыркуан, ажәеинраалақәа исахьаркны иалырԥхьон, аурыс литература аклассикцәа рҩымҭақәа асценахь иналгон. Еҭери изныкымкәа дыхәмархьан Чацки, Онегин уҳәа ррольқәа. Нас ашкол хәыҷқәа ирҭаххеит Москва ицаны абарҭ аҩымҭақәа рыспектакльқәа ирыхәаԥшырц. Урҭ рҭахрақәа анагӡараҿ есымша дыцхырааҩын алитература арҵаҩы Людмила Иларион-иԥҳа. Ведь они сами уже те роли, литературные образы, которые они ставили в школе, им были особенно близки и родные уже, правильно? И поэтому, когда в Москве уже в Большом театре смотрели «Лебединое озеро» в исполнении Ольги Лепешинской главной роли, когда они «Горе от ума» смотрели в Малом театре в исполнении, Чацкого исполнял Царёв, великий артист того времени, когда они Евгения Онегина ставили, а Этери и Евгения Онегина тоже играла. Вы знаете, она так страстно, так она увлечённо вот смотрела на всё это, ну, как ко всему она относилась. Увлечённо. И не то, что не безразлично, а просто вот, ну, воспринимала как всё родное, близкое, своё. Людмила Илларион-иԥҳа Лабахәуа лхаҭагьы Москватәи аҳәынҭқарратә университет далгахьан. Уи илылыршеит лаушьҭымҭа Еҭери ари ауниверситет ладыԥхьалара, ламадара. Медалла ашкол иалгаз Еҭери Басариа уадаҩрада дҭалоит Москватәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет. Я думаю, что благодаря Людмиле Илларионовне Лабахуа я вот как-то так, это стало моей профессией. Начала я как журналист, потом публиковалась в «Советской Абхазии», в «Апсны вообще». Работала какое-то время редактором, такая была передача молодёжная, школьная, на Абхазском радио, называлась «Пионер Абхазии». Так вот я была редактором «Пионера Абхазии». Мне это очень нравилось. Я очень рада тому, что это дало мне возможность вот поездить по Абхазии. Ну, мне кажется, нету ни одного села, ни одного, ну, местечка, где бы я не побывала. Еҭери Москватәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет аҟны аҵара лҵонаҵы, абламбаратә ҟәшала Горки ихьӡ зху алитературатә институтгьы далгеит. Абри алитературатә институт аҟны Еҭери аҵара лыциҵон ашьҭахь лара лынасыԥ змалҭаз, нас Украина иеицырдыруа шәҟәыҩҩны иҟалаз Валери Грузин. Москва алитературатә институт ҳаицҭан. Еҭери днаҳалаҵаны фҩык ҳаҟан аԥсуа гәыԥ иалахәыз. Геннади Аламиа, Рауф Ибжьноу, Лариса Аӡынԥҳа, Гәажә Руслан, сара. Еҭери дуаҩы лахҿыхын, дуаҩы цыхцыхын. Лҽадцаланы аҵара лҵон, ашәҟәқәа дрыԥхьон есымша. Исгәалашәоит, аинститут ҳанҭаз ԥхынрак азы ҳаҩныҟақәа рахь ҳашыҟаз, сабду иҽы сақәтәан Ԥақәашьынтәи Кәтол сцеит. Еҭери Москвантәи лҩызак дылҭан. Маҷк убри лысас лгәы арҿыхара иазкын саргьы сҽыжәлара. Ҳаиҩызцәан, ҳаиҿцаауан. Я очень хотела остаться в Москве, и мне очень не хотелось ехать, ну, просто мой муж киевлянин, и он обожал свою землю, тут и предки его, там, не знаю, по седьмое колено все киевляне. И ему кажется, знаешь, как все дороги ведут в Рим, так все дороги ведут в Киев, так ему казалось. И он не мыслил своей жизни вне Киева. Аиаша азыҳәан, азык азыҳәан, ани атәым милаҭ ахь сазыҳәан хәыҷык сани сабигьы ргәамԥхеит, аҽакын аха. Аха иара убасҟак ҳаилашьцылеит, ҳа ҳакәым, ҳгәылацәагьы. Абри бзиа дырбаны, абас пату иқәҵаны, есымша џьара акрымазаргьы, иара абра дыҟанаҵы, џьара ҳгәылак, џьара хәыҷык, хәҩык-фҩык еидикыларгьы, абри диԥхьа днаргон, убас иҟан. Еҭери Басариа Москва ақалақь аҿы дынхарц еиҳа ишылҭахызгьы, лыԥшәма иԥсадгьыл Украинаҟа дахьицхынҳәыз дахьымхәӡеит. Избанзар, Украинатәи аилазаара аԥсуа ԥҳәызба дрыдыркылеит дара рмилаҭ иатәу аӡәы лакәушәа. Иҟалап уи зыбзоураз Еҭери дызусҭазаалак ауаҩы иахь илымаз абзиабара, амилаҭ ахьеилылымхуаз, иара убас уи лбаҩхатәра ахьҳаракыз, аӡәгьы ишьҭахь дахьымгылоз акәзар. К моменту приезда в Киев у меня были публикации в «Юности», в «Смене», в «Литературной России». Был такой ещё журнал, выходивший на многих языках, «Советский Союз» назывался в те времена. В общем, было много столичных публикаций. Я себя чувствовала, боже мой, боже мой, таким уже опытным писателем, что, конечно, сейчас с высоты прожитых лет кажется просто смешным. Я думаю, когда мы приехали сюда, те люди, которые были так бесконечно ко мне добры, многих уже, к сожалению, нет с нами, такие как Юрий Алиферович Збанацкий, прошедший войну, герой Советского Союза, интересный писатель, также Константин Игнатьевич Кудиевский. Это на редкость тёплый, на редкость внимательный к молодёжи человек, тоже много переживший. Ауаҩы арҿиара даналаго, ахыҵхырҭаҿ дангыло, анапеинҟьара, ицхраара зегьы ирылшаӡом. Убас еиԥш Еҭери илхашҭуамызт лара ашәҟәыҩҩрахь лшьаҿа анеихылгоз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҟынтә илԥырхагаз ахьыҟаз. Вот я, к сожалению, помню, один абхазский наш прозаик написал про мои первые публикации в юности, без учета, так сказать, что это было написано, ну, 19-летним человеком, естественно, несовершенным, сказал: «Не найдена своя тема, это неинтересно, это поверхностно». Ақәыԥш лырҿиара алагамҭаз гхак ыҟамкәа залшарымызт, аха Еҭери дназыгәҭылызкыз украинатәи ашәҟәыҩҩцәа Но они вот в этом нашли все-таки какое-то зернышко, да? И не затоптали, они вообще могли сказать: мало того, что это поверхностно, мало того, что это молодо, зелено и незрело, так оно еще нам чужое, не наше. Ну да. Оно выпадает. Я думаю, на этом бы кончилось мое писание. Но они, наоборот, отнеслись с таким вниманием, ну, и с таким пониманием. Вдруг они находили в моих вещах то, что я сама не видела и не чувствовала. Может быть, вот на уровне подсознания, раз они что-то там находили. Но, тем не менее, я бесконечно им признательна. Данқәыԥшыз ашықәсқәа инадыркны, Еҭери Басариаԥҳа Аԥсны дышнымхозгьы, иаалыцрымшәа илыцын лыԥсадгьыл абзиабара. Уи лҩымҭақәа зегьы гәыцәс ирымаз аԥсуа тематика акәын. Лфырхацәа рыхьӡқәа ԥсуа хьыӡқәан. Лҩымҭақәа санрыԥхьоз, сыблаҿ иааиуан уи зхылҳәаауаз ауаа рхырҿсахьақәа. Урҭ, шамахамзар, Кәтол, Џьгьарда, Ҭара, Ӷәада уҳәа еицырдыруаз ауаа ракәын. Рыхьӡқәагьы ус иахьынлыжьқәаз ыҟоуп. Зегь раасҭа аԥхьаҩ игәаҿы инымхарц залшаӡом аԥсуа ԥсабара шаҟа аԥсы ҭаҵаны иҭылхуаз. Ауаҩ хара даныҟоу, еиҳагьы иныруазар ҟалап ҳара ҳаԥсуара ԥсҭазаара аибаркыра, аԥшӡара, аҵаулара. Лара убриаҟара аҟынӡа даҵаулоуп, аԥхьаҩцәа урысшәала иаԥхьо ашәҟәқәа рҟынтә абра Аԥсны аԥсабара, аԥсуа иҟазшьа, аԥсуа инхашьа, аԥсуа ибзазаашьа, убырҭ аалырԥшырц хықәкыс илымоуп. Џьара-џьара лхы гәыбӷан алҭо илҳәоит, Аԥсны сахьацәыхараз, сахьацәыхароу, иҟасҵари инасыгӡари ҳәа. Уи ҳара ҳзын иаҳагьы лыллыршеит, избанзар акы баҩхатәра лылоуп, ҩба, лҩымҭақәа зегьы аԥсуа ихәыцшьа, ифилософиа, идунеи шидикыло, адунеи аԥсабара дшазыҟоу, аӡәи-аӡәи реизыҟазаашьа, убырҭқәа аалырԥшуеит. Еҭери Басариаԥҳа иҩны иҭлыжьхьаз ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп. Уи раԥхьатәиуп лашьа Ҭенгиз Басариа ихьӡынҩыло «Ажәҩан аԥсаатә рзы». Аҵыхәтәантәи ҩ-томкны иҟоу Еҭери Басариаԥҳа лышәҟәқәа алаҳамҵозар, егьырҭ лҩымҭақәа раӷьырак Киев ақалақь аҿоуп иахьҭыҵыз. Еҭери Басариа лышәҟәқәа хыԥхьаӡаралагьы ҵакылагьы даара иџьасшьеит. Уажә лара ҷыдала лырҿиареи лыԥсҭазаареи иазкны афильм аԥысҵоит ҳәа сҿанысха, иаҳа исбарҭахеит абри ашәҟәыҩҩы лхәыцшьеи лыҵаулареи, лыԥсадгьыл абзиабареи. Лҩымҭақәа рахьынтәи абри «Ажәҩан аԥсаатә рзы» ҳәа иҟоу, ари раԥхьатәи шәҟәуп, егьырҭгьы рызегьы ухырхратә иҟоуп. Сара издыруеит, Алина, бара Еҭери Басариаԥҳа лышәҟәқәа рыԥхьара бара беиԥш ба бықәлацәагьы бзиа ишырбо, аха ҷыдала бара уи бшазҿлымҳау. Даара бзиа избо ашәҟәыҩҩцәа дреиуоуп лара, дахьаԥсуаз мацара акәӡам, са сзыҳәан есымша интересны урысшәала иҩуа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, нас, хшьҭрала иаԥсуаау рдунеидкылашьа, алитератураҿы изызхьаԥшуа атемақәа иаҳа ирҵауланы иаадырԥшуа, убри зегьы аинтерес сымоуп аҟынтә, Еҭери Басариаԥҳагьы лҩымҭақәа зегьыҵәҟьа ракәымзаргьы сзыԥхьахьоу ыҟоуп. Исҳәарц исылшо уиоуп, аԥхьаӡа иргыланы лара лыԥсадгьыл ахь илымоу абзиабара иахьабалак ианыԥшуеит, уи Аԥсны иазку лажәабжьқәа роума, лара лфырхацәа рыла илҳәо, лара лгәала илҳәозшәоуп ишызбо, избанзар, рыцҳарас иҟалаз хаҭала лареи сареи ҳзеибазымдырӡеит, аха ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа рыла думацәажәои, убри аҟынтәи лареи сареи ҳаицәажәара, ус уҳәар ауазар, даара иԥхаӡа сгәаҵаҿы иҭоуп. Аԥхьатәи ажәабжьқәеи апублицистикатә қәгыларақәеи алаҳамҵозар, Еҭери Басариа шамахамзар урыс бызшәала акәын дшыҩуаз. Уи лҩымҭақәа аԥсшәахь еиҭаргахьеит еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа Алықьса Гогәуеи Терент Ҷаниеи. Аповестқәеи ажәабжьқәеи еидызкыло аԥсшәахь еиҭагоу ашәҟәы «Абас адгьыл аншу, аԥхьажәа иаҳәоит». Автор лҩымҭақәа рҿы тема хадас иқәлыргылоит аҿатә ԥсҭазаара аԥсуа қыҭа ишаныԥшуа, иара убасгьы исахьаркны иаалырԥшуеит Аԥсны аԥсабара ԥшӡа, абеиара, азҩыдара. Шәҟәык ааҭыҵыԥхьаӡа исзаалышьҭуан, санырԥхьон. Аамҭа ансымамзгьы саныԥхьара сымцомызт, избанзар, абри шԥоубҳәан смазар ҟаломызт. Лҩымҭақәа хьыӡқәас ирылҭозгьы суархәыцуеит, ибзиоуп, иҳәап, лроман ахьӡ «Взгляд поверх ворот, выходящих на луг» ҳәа. Мамзаргьы «Заклятый друг». Ирымҳәои, нас, аурысшәаҿы «Заклятый враг», егьи аҩыза изыҳәан ишԥаҟоу, аха, ну, удырхәыцуеит, саԥхьандаз уҳәо ҟанаҵоит, убри алскаарц сҭахын. Нас абра азин сымазар, цитата хәыҷык саԥхьоит ажәабжь аҟынтәи. «Входя в голодную молву» ахьӡуп ажәабжь. Уанӡа зыӡбахә сҳәоз Лео аперсонаж дызлоуп иара. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭоуп, иара ихәыцрақәа автор лажәақәа рыла иҟоуп. Время после войны. Сторонние наблюдатели, правда, именовали это иначе. Конфликт, осложнённые переговоры, горячая точка. Надо же, безмерность случившегося кто-то ухитрялся сфокусировать в одной точке, хоть и горячей. Афырхацәа рҿала илҳәоит абри, иагьа уҟазаргьы, иагьа хара уҟазаргьы, аԥсадгьыл абзиабара змоу уи ианымԥшыр ҟалаӡом. Арҿиара унапы алаказар урҿиараҿы, егьыс иарбан усзаалак унапы злаку. Иҵегь исҳәарц исҭахыз, абри лфырхацәа есымша хьаа дуӡӡа рыцуп. Иҟалап уи ашәҟәыҩҩы ихьаагьы, нас, ихәыцуа уаҩы хьаак имамкәа залшаӡом азыҳәан. Азҵаара лырҭоит, бара иаҳараӡакгьы бзиа иббо, еиҭабго дарбан шәҟәыҩҩу ҳәа. Лара хымԥада адунеи алитература ибзиаӡаны илдыруан. Адунеи аҟны еицырдыруа ахаҿсахьақәа, Нобель апремиа занаршьахьоу ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, аурысқәа, Англиа, Америка, ҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, аха лара ус еиԥш аҭак ҟалҵоит, сара еиҭазго хықәкыла аԥсуа шәҟәыҩҩцәа роуп ҳәа. Уи иаанарԥшуа иаҳәо акырӡа ирацәоуп, избанзар, лара илыҩуа иҷыдангьы егьырҭ ирыҩуа ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, убырҭ егьырҭ аԥхьаҩцәа рахь адунеи иадыруа иҟалҵарц ауп. Ҭенгиз, сара даараӡа ибзианы издыруеит, Еҭери лышәҟәқәа уара лашьак иаҳасабала, ԥхьаҩык иаҳасабалагь даараӡа ҳаҭыр шрықәуҵо, уҩны, Қьарақьан, рызегьы еиқәырханы иумоуп, лжурналқәа, лҩымҭақәа зныз, агазеҭқәа, ашкол данҭаз нахыс иаалҩыз зегьы еиқәыршәаны иумоуп. Раԥхьатәи лышәҟәгьы «Сашьа Ҭенгиз Басариа изкуп» ҳәа лышәҟәгьы уара иузылкит. Ари шәеизыҟазаашьа бзиоуп иаанарԥшуа. Абарҭ абырҵкал еиԥш, ахьеиԥш иҵәахны иумоу шәҟәқәа ауп. Ари краҵанакуеит, сахәаԥшуеит саргьы. Хымԥада, сара раԥхьаӡатәи лшәҟәы, абас нас иара хәыҷуп ус уахьахәаԥшуа, аха аԥхьаӡа абри анҭлыжь, абра сыхьӡала иҟаҵалшьа исыдымҵомызт, ус иҟалҵоит, акы луеит ҳәа. Аха абри ашәҟәы аналга ыҟами, иаша уасҳәап, ыҟами дара. Абраҟара саргәырӷьеит, сабгьы саҳәшьа лоуп, аха лара лышәҟәы иҭыҵуа зегьы, зегьы, зегьы. Сымԥхьацыз ара акгьы бжьы сыжьӡомызт, аха иџьоушьаша, сара нас алитература аганахь сыҟам, сара машьынауаҩуп, даҽа усқәоуп са снапы ианыз, егьыз, аха аԥхьарақәа анкьа ателевизоргьы хәыҷык ҳабжьнахит, анахь-арахь акәымзар, саргьы ашәҟәқәа раԥхьара бзиа избон. Уимоу сҩызцәа, аиҩызаратә ԥсшьара школ анцыз, уигьы ыҟан, жәеинраалан, егьин са стәала, уаашьоит акәымзи, уҩуеит ҳәа ларгьы алаф слылхуан. Абри лышәҟәқәа санаԥхьалак, дааҟәымҵӡакәа са дсазҵаауан. Насгьы абарҭ аперсонажқәа ахьыҟоу џьара акыр ухы убама, ухы удыруама ҳәа, са схы гәаҩара сихсыруа зегьы ыҟан, аха лгәы сбахьыр са сыҳәон. Саргьы убра сахьыҟаз збеит, еилыскааит сҳәон. Естественно, я следила за ней вообще, за развитием, за её творчеством, да, за тем, как она живёт, что она пишет, о чём она пишет, что её интересует. И в последнее самое время тоже она много печатала здесь. Иногда у меня такая мысль была, что молодец Этери, тоже она свою родину показывает так, что хочется о ней читать и любить, и думать. Еҭери Басариаԥҳа акырӡа лҽазԥылшәон аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа аурысшәахь реиҭагара. Лара ибзиаӡаны еиҭалгеит Витали Амаршьан ироман «Аԥсҳа». Лара лхы дақәиҭны аԥсшәа ахьылдыруа, аԥсуа ҟазшьа иамоу амчхара шаҟа илныруаз ала, илықәҿиеит уи аурысшәахь аиҭагара. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба еицырдыруа, бзиа еицырбо, зегь бзиа иаҳбо ахаҳәаҩца. Ҩ-шәҟәыкны ишьақәгылоу актәи ашәҟәы еиҭаган, аҩбатәи иаҳа уи автобиографиатә романуп, аҩбатәи ахәҭа, иахьа уажәраанӡа иахьеиҭагамыз лгәы лнархьуан. Лара лбызшәа, лара лазнеишьа, акырӡа атәым ԥхьаҩ изы агәыбылраҵаны еиҭалгеит. Еҭери Басариа иааиԥмырҟьаӡакәа дкьыԥхьуан Аԥсни, Урыстәылеи, Украинеи иҭыҵуаз еиуеиԥшым алитературатә журналқәеи агазеҭқәеи рҟны. Иара убас уи лҩымҭақәа убон аҳәаанырцә иҭыҵуаз апериодикатә кьыԥхь аҟны. Еҭери Фиодор-иԥҳа лажәабжьқәа, лповестқәа, лроманқәа хыԥхьаӡара рацәала аԥхьаҩцәа аман, еиҭаргон атәым бызшәақәа рахь, бзиа ибаны ирыԥхьон ахәыҷқәа ирызкны илкьыԥхьуаз аҩымҭақәагьы. Еҭери Басариаԥҳа санлыҿцәажәоз, уамак ҵуамызт аибашьра еилгеижьҭеи аҟынтә, лылабжыш лызнымкыло акәын рыӡбахә шылҳәоз иҭахаз ҳҵеицәа, лара илдыруаз рыхьӡқәа. Совсем молодой, юный Зураб Басария, он погиб, как многие наши ребята, за Родину. Первую потерю, которую мы оплакали, это смерть Абзагу Гургуля. Мы знали этого мальчика, он учился в Киеве, мы очень его любили, очень любим, и Валерия очень высоко ценила, любила его отца Бориса Гургуля. И когда я узнала, что Абзагу не стало, это был такой ужас, и такая, ну, это казалось, что это в числе наших первых, лично, то, что до Киева дошло. Первое, ну, это казалось, к несчастью, не последние потери, совсем не последние потери. Мы узнали, я узнала и тоже, как лично, трагедию очень тяжело пережила, что вот подруга моей юности, которую я бесконечно люблю, Гуля Кичба, что она потеряла своего очаровательного сына Арзамета, которого я ещё знала, ну, подростком. Я помню, так, он был такой светлый, что так необычно, да, для наших, и такой веснущатый, и большие такие карие глаза, которых я называла, что это ещё две большие веснушки. И как подумать, что это веснушки уже, ну, что говорить. Что говорить? Узнала, что Виталий Амаршьан потерял. Ну, знаете, это можно перечислять. Бесконечно, потерял сына, бесконечно мной уважаемый. Чуть-чуть теплоту я всегда ощущала, Шалва Денисович Инал, потому что он потерял изумительного своего сына. Вы знаете, скольких вы этой темой занимаетесь, скольких мы потеряли, и как невосполнима эта потеря. Я думаю, вы знаете. Аԥсны аибашьра ианалагаз аамҭазы Еҭери лыҷкәын Иури Грузин ԥшьымз дырзаламгаӡакәа Кәтол ианшьцәа рҟны дыҟан. И Юра приехал совсем другим. Он приехал возмужавшим человеком. Он приехал, если он уехал мальчиком туда, он приехал оттуда взрослым мужчиной, который знает, что есть какие-то, знает не по литературе, а по жизни. Есть ценности, за которые не жалко жизнь отдать. То есть эти ценности столь велики, что даже думаешь, не жалко или жалко, такой альтернативы нет. Они настолько выше, что человек не отдаёт, наверное, даже себе отчёт. Аԥсны аибашьра анцоз аамҭазы Еҭери лыԥшәмеи лареи рпублицистикатә ҩымҭақәа рыла Аԥсны иҟалаз арыцҳара закәу аиаша Украинеи Урыстәылеи реилыркаара иашьҭан. Урҭ уи аамҭақәа рзы Аԥсны акәын рыԥсы ахьыҟаз, аха арахь иааратәы аҭагылазаашьа рымамызт Валери игәамбзиара иахҟьаны. К несчастью, в то время, когда огромная беда обрушилась на нас, он уже был тяжело болен. И он говорил: «Господи, если бы я был бы здоров, я был бы там, с Тенгизом», так зовут моего брата, рядом с ним, тогда, когда мы нужнее всего. Но он пытался здесь пробить статьи и на радио, и на телевидении. У него на столе лежала карта Абхазии, флажки, как во время Отечественной войны, и наступление, отступление, всё, что там происходило, он этим жил. Аибашьраан Кьасоу Аҳагба иаԥшьгарала Киев ҳнеит. Алықьса Гәыгәуа, Геннади Аламиа, Владимир Занҭариа Аԥснынтә инеит. Сара Москвантә снарыцлеит. Украина ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы аибашьра иалагылаз Аԥсны аиқәырхара ахцәажәара еиҿкаан. Убраҟа Еҭери лгәыбылреи лдырреи еилаҵаны аҿацаҳәа лгәахәтәы лҳәеит. Аибашьра анцоз, иара адунеи иԥсаххьеит, Заур Иордан ҳәа дыҟоуп ҳгәыла, ҳа иаҳзааигәоу уаҩуп. Иара рыҩны рблит. Рыҩны рблын абри, данаасԥыла, абри хьаас иман исеиҳәаз, абра Еҭери лышәҟәқәа, абри сылҭахьаз лавтографқәа зны сцәа лаблит. Иара иҩны ахьблыз хьаас имаӡамызт, ами саҳәшьа лшәҟәқәа ахьалгоз, заҟа икьажьу ҳәа инылаҟарҵаауа, уигьы иџьоушьартә иҟоуп, ҳәарада. Еҭери Басариа лыхьӡ ҳәатәуп ашәҟәыҩҩы, аиҭагаҩ, апублицист инарываргыланы литератураҭҵааҩык лаҳасабалагьы. Уи лкритикатә статиақәа знылахьоу апериодикатә кьыԥхь ашәҟәқәа шырацәоугьы, аҵыхәтәантәи лышықәсқәа рзы еиҳа иалкаан дахькьыԥхьуаз акәын Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Мушьни Лашәриа редакторс дызмоу агазеҭ «Еҵәаџьаа» аҟны. Литератураҭҵааҩык лаҳасабалагьы даараӡа агьамагьы змоу, адыррагьы змоу аӡә лоуп, избанзар сара срыԥхьахьеит лыстатиақәа. Агазеҭ «Еҵәаџьаа» ианылоз, иркьыԥхьлон лассы-лассы. Убра ианын, уажә исгәалашәоит, Геннади Аламиа ипоезиа зку алитератураҭҵааратә статиа, насгьы лара лхаҭа еиҭалгаз иажәеинраалақәа. Убыс, убриаҟара ибзианы иҭалгеит, уа иахьылыҩуа ус лҳәоит, аха ари аоригинал абаҟоу, сара сеиҭага абаҟоу ҳәа есымша убри лҳәон, аха саргьы хәыҷык нас уи сзаҿын азыҳәан, уи сареи лареи аиҿырԥшра салагаӡом, аха даараӡа абаҩхатәра лыман, аиаша, еиҭагаҩык иаҳасабалагьы. Апоезиа аиҭагара ус имариаӡам. Ара нас Аԥсҳа Леон еиҭалгахьеит, иҵегь еиҭалгахьоу ыҟоуп, аха апрозеи апоезиеи узеидкылаӡом, апоезиаҿы абриаҟара абаҩхатәра зманы, абриаҟара аҩаӡара ҳаракны аиҭагара зылшаз ларгьы дпоетуп уҳәар ауеит уи. Еҭери Басариа лкритикатә статиақәа ирылукаартә иҟоуп Иуа Коӷониа ирҿиара иазылкыз. Араҟа уи иқәлыргылоит азҵаара: дзакәызеи аԥсуаа ҳзы Иуа Коӷониа ҳәа? Уи аҭакгьы ҟалҵоит. Аирландцәа рзы Иеитс дзакәыз, ашотландцәа рзы Бёрнс дзакәыз, анемеццәа рзы Гиоте дзакәызоуп аԥсуаа ҳзы Иуа дзакәыз ҳәа. Нас лҿыналхоит Иуа Коӷониа ипоезиа, мамзаргьы ипоемақәа неихыршәшәо рыхцәажәарахь. Уи иҟалҵо аиҿырԥшрақәа рыла ухаҿы иузаамгар залшом Еҭери Басариа шаҟа иҭбааны илдыруаз адунеи зегьтәи алитература. Аха нас уи деиҭахынҳәуан ҳара ҳаԥсуа сахьаркратә литературахь. Зегьы лзеиԥшӡамызт, иаҳҳәап, аԥсуа литература аҿиараҟын аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәа абри аибашьра шаҟа иаԥырхагаз, шаҟа еиҵахара ҳазцәырнаго ҳаҿиараҟын. Насгьы шаҟа дырхӡыӡаауаз ҳашәҟәыҩҩцәа, иаҳҳәап, Таиф Аџьба иҭахара. Таиф Аџьба дҭазырхаз ҳдыруеит, аха дахьҭахаз анышә дахьамадоу ҳаздырӡом лҳәоит. Дахьҭахаз ҳәа убри анылҳәо, хықәкыла дылдыруам ҳәа азҵаара узцәырҵуеит, аха ақырҭуа фашист дҭаирхеит ҳәа. Урҭ жәакала илҳәоит, ихаҿсахьа аалырԥшыр лҭахны. забџьар ҭказ, урҭ зегь хаҿык шрымаз, урҭ зегь гәҭакык шрымаз. Насгьы Таиф Аџьба ԥааимбарҵас иҟалаша здыруа ҳәа дыԥхьаӡаны абарҭ иҩымҭақәа акакала еихыршәшәо, лылаӷырӡ нақәԥсо, абри даҽа милаҭк ирбаратәы еиԥш, хара зхарам, гәнаҳа змам, абџьар зкым, ԥсабарала ицқьоу ауаҩы иҭархара ишалагаз. Еҭери лыԥшәма, еицырдыруаз аукраин шәҟәыҩҩы Валери Грузин иҩымҭақәа гәыцәс ирымаз Киев ақалақь ахь ибзиабара акәын. О Киеве писали многие. О Киеве писал блистательно, как вы помните, в «Белой гвардии» Булгаков. То есть о Киеве столько написано, мне казалось, что вообще трудно написать что-то новое и что-то интересное. Но когда человек движим такой могучей любовью, и он, конечно, был безусловно одаренный человек, помноженное на одаренность, еще может преподносить такие редкие сюрпризы. Абри лхаҵа длыманы абра даалон. Абри џьашьаны ҳихәаԥшуан игәылацәа зегьы. Ԥсыуала астол мҩаԥигон, ԥсыуала ихы мҩаԥигон, ԥсыуа ҟазшьала, абри ҳара ҳажәлар дырааӡазшәа, Басариаа дуқәа абарҭ дырааӡазшәа акәын абас ихы шымҩаԥигоз. Зус злазҵааит Еҭери бара, абри аҟынӡа аԥсуара пату иақәызҵо абри злаҟабҵеи ҳәа зласҳәа, саргьы иара имилаҭ итрадициақәа зегьы иара ишыҟаиҵо еиԥш убас сырхаҵгыло убри азоуп, убри заҟа иҵылҳәон. Аԥхынра даалон лара ҩымз, мызки бжаки, хәыҷки длыманы. Убырҭ, убра иахьагьы Кәтол ҳашҭаҟан еиқәырханы исымоуп убырҭ, абри дтәаны ашәҟәқәа ахьылыҩуаз. Ашәҟәқәа ахьылыҩуаз уа аԥсақәа рымҵаҟан џьара ҭыԥк ыҟоуп, аҩны ааигәара ҟәардә стол хәыҷык гылоуп. Аха зны-зынла лан мчыла акрыфара данаалымгоз абас дханагалан ашьжьымҭан закәыз хәылбыҽханӡа дыҩуазаалак. Нас лара исыздырам абжеиҳарак абри амашьынақәа хәыҷқәак рыман усҟан, усҟан излаҟарҵоз ала. Акьыԥхьга машьына. Акьыԥхьга машьына хәыҷқәа. Убри ала убасҟак дласны илыҩуан, абжак убри ала акәын ишылыҩуаз. Абри зныгьы абас слазҵааит, иџьасшьан, абри аурыс бызшәахьы, абриаҟара аурыс бызшәа ибзианы ибдырҵәҟьома, абри иахьа бтәаны ибыҩуазар, заҟа шыпка ҟабҵари ҳәа зегьы слазҵааит убас. Џьара сааԥсаны, џьара акы сшәыбжьамхазар лҳәеит. Шыпка хаҟаҵашьа сымаӡам лҳәеит. Абарҭқәа ирыбзоураны, Еҭери Басариа Киев лҭаацәеи лареи ахьынхоз иумбарц залшомызт ара зегьы аԥсуа рацәа шрыҟәныз, аԥсуа гәы шрызҭаз. Уи лара лхаҭагьы дазгәдуны далацәажәон есымша. В котором вы сейчас находитесь, это все-таки дом абхазский. Мне хотелось бы думать, что вы здесь ощущаете как будто себя, как будто вы не уезжали из Абхазии. Мне бы хотелось, чтобы абхазские традиции и абхазское, ну вот это то, что я не хотела такие банальные вещи говорить, гостеприимство, гостеприимство, в общем-то, всем народам присуще. Ну вот именно гостеприимство в нашем абхазском варианте, то есть наше абхазское самоощущение, чтобы каждый, кто сюда приходит, а сюда приходят многие, у меня очень много друзей, я счастлива в людях. Вот каждый ощущал себя так. Абри аԥсуа ҷыдара, ахныҟәгашьа акәым, иара абызшәа иамаз, лара илзымдыруаз, илзааигәамыз, дызламцәажәоз акгьы ыҟаӡамызт. Нас абри ақыҭаҟны данаалак рҳәеит, ақыҭа агәылацәа реиԥш ларгьы лҽеилаҳәан, аурҭ рахь дцон, убырҭ драцәажәон, убырҭ рыфатә ахьыҟарҵоз дрыдгылан, афатә иарбанзаалак аԥсуа иитәыз, иарбанзаалак аԥсуа ихатәы иҟаз акы аҟны абри аԥҳәызба илзынамыгӡоз ҳәа акымзарак ыҟамызт. Еҭери Басариаԥҳа СССР-и Украинеи Аԥсынтәылеи ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа дрылан, аха ҷыдала уи лҩымҭақәа иаҳа ирылаҵәан иахьыҟаз Украина акәын. Иара абраҟоуп уи лыуаҩышьеи, лҟазшьа ссири, лбаҩхатәреи, лдунеиқәыԥшылашьеи иаҳа инарҵаулан иахьырдыруаз. Украинатәи ашәҟәыҩҩцәа, арҿиаратә интеллигенциа, дара ахәыҷқәа инадыркны, Еҭери Басариаԥҳа рыԥсы дырзалымхуа бзиа дшырбоз, лырҿиара ҳаҭыр шақәырҵоз зырҵабыргуа нҵамҭақәак ҟасҵахьан Киев ақалақь аҿ. Урҭ рыхәҭақәак уажәы ҳрызхьаԥшып. Практически все в наших писательских кругах относятся к Этери с глубочайшим уважением. Во-первых, потому что она человек редкого таланта. Во-вторых, потому что она светлый сердцем, прекрасный человек. Ну и в-третьих, вот что я в ней ещё ко всему ценю, что она патриот своей родины. Сегодня для Этери уже как бы две родины: Абхазия и Украина. Но и в жизни, и в творчестве её абхазские корни всё время дают предмет для восхищения. Мені дуже подобається казка «Дидин-мидин» Етері Басарії. Я дуже чекаю її нових казок. Я думаю, що країна Абхазія така ж чудова, як і в її творах. Хотя она прозаик, но каждая строчка её письма дышит поэзией, необыкновенной образностью. Очевидно, это тоже какие-то отзвуки её абхазской крови. Через неї я відкрив для себе Абхазію. Відкрив благородний, гордий, красивий абхазький народ. Еҭери Басариа лыбзоураны сара иааигәаны издырит Украина еицырдыруа ауаа, Аԥсны даара бзиа избо, Украинеи Аԥсни реимадаразы реицхырааразы зхы аџьа зырбахьоу Лес Таниук, иара убас иара иԥшәма, аҟазара аҭҵааҩы Нели Корженко. Еҭери Басариа дсыцны арҭ рҭаацәарақәа саҭаахьан, иҟасҵахьан Аԥсны иазкны урҭ ргәалашәарақәа рзы авидеонҵамҭақәа. Иара убас иазгәаҭатәуп аԥсуа сахьаҭыхҩы ҟаза Ахра Аџьынџьал ирҿиара Украина аларҵәараҿы акырӡа лџьабаа шацыз Еҭери Басариа. Уи дреиуан Ахра Аџьынџьал ицәыргақәҵақәа Украина аҩнуҵҟа аиҿкаара иазааԥсоз, ауаа рацәа адзыԥхьалоз. Хаҭала иаргьы ирҿиара аизырҳараҿы агәаҳәареи аҭагылазаашьеи изҭоз. Еҭери Басариаԥҳа есымша игәхьаалгон Аԥсны. Лыԥсадгьыли лыуаажәлари рахь агәхьаагара еиҳагьы илызцәырҵуан Аԥсны дааны лыуа-лҭынха дрылаԥшны Украинаҟа даныхынҳәлак ашьҭахь. Так тянет домой, так хочется, ну, так вот жизнь складывается, что, ну, может, кто-то меня может спросить, если хочется, так поезжай, живи там. Ну, понимаете, мы с этой землёй тоже срослись. Здесь уже мы уже с этой землёй срослись так, что неотделимы, хотя потому что здесь появилась родная могила. Я поняла, когда для человека земля, на которой он живёт, становится уже неотъемлемо своей родной, тогда, когда появляется там родная могила. Етери Басариа апрозаҿы дшыҩуагьы, урысшәала дшыҩуагьы, зегь акоуп, убри лыԥҳәысра, лыҟәымшәышәра аныԥшуеит, убригьы гәасҭарц сҭахын. Нас абри алафгьы аҳәашьа дақәшәон лара, абас ирмаананы, уарччартә, уагьархәыцыртә, ну, алаф амчра думи убыс. Ауаҩы хара даныҟоу абри ҳадгьыл зегьы, Аԥсны зегьы, убра саҳәшьцәа, сашьцәа, нас, сызгәакьақәа рнаҩсангьы, зегьы абри сашьцәа, саҳәшьцәа реиԥш акны ҭаацәарак еиԥш избоит. Ну, ажәлар хәыҷ убыс, ажәлар хыԥхьаӡара ҳәа ауп, гәамчра азыҳәан акәым, ажәлар хәыҷ ҳәа исҳәарц исҭаху, рдоуҳа азыҳәан акәым, ҳхыԥхьаӡара ҳахьмаҷу азыҳәан. Абри ҭаацәарак еиԥш аибашьра аныҟаз, абри зегьы, Аԥсны иҟалоз зегьы саб иашҭаҿы иҟалозшәа сгәы ишабоз еиԥш. Абас ауп абыржәы Аԥснытәи ажәабжь бзиак саҳар шаҟа сеигәырӷьо. Ак ҟалар абри саб иашҭаҿы иҟалазшәа, убыс сгәы шыснархьуа. Исҳәарц исҭаху, шәаҳәшьа шәыкәыхшоуп. Шәыбзиарагьы, шәыбзиара ҳәа акәым, ҳабзиара ҳаԥхьара иҟало, сара ишысҭаху, сыҷкәын заҵә изыҳәа исҭахуп, ҳадгьыл Аԥсны азыҳәан исҭаху. Еилысхӡом, еилысхӡом зегь. Еҭери Басариаԥҳа тәылас дахьымнеицыз маҷын. Уи адунеи акырынтә дакәшахьан ҳәа уҳәаратәы дныҟәахьан. Адунеи акәакьқәа рҟны лҩызцәа рацәан. Лҩымҭақәа еиҭаганы иахьҭрыжьхьаз аҳәынҭқаррақәа рхыԥхьаӡара есааира азҳара иаҿын. Ара Канада ҩынтә дцахьан, зны ҩымзгьы дыҟан. Убраҟагьы аԥсацәа лыԥшааит лтәала ақыҭақәа сахьрылсуаз, лҳәеит, убри Канада. Ниагарский водопад аҟны убра апатреҭқәа ҭыхны егьиуп. Ақыҭақәа аԥсацәа заҟа иреиԥшу уздыруам, лҳәеит. Ашьҭахь Италиагьы убрахь дагеит, избанзар лышәҟәқәа Италиагьы иҭыҵхьан, Венгриоума, Венгриа, нас Германиа, Польша, убарҭ иҭыҵхьан. Даже ахәыҷқәа рзыҳәан изкыз ашәҟәы, исгәалашәом иахьҭыҵыз, убригьы убрахь аҳәаанырцәҟа иҭысхьан. Ирҳәоит, зҟазареи зцәанырреи ҳараку ауаа заа ирныруеит ирлахьынҵоу, ирԥеиԥшу ҳәа. Уи зырҵабыргуа акәны иҟалеит Еҭери Басариаԥҳа лҩымҭақәа реизга аҩбатәи абри изку аҵыхәтәантәи атом анынҵәоз, аҵыхәтәантәи адаҟьаҿ ианылҵаз ацәаҳәақәа. Урҭ абас иҟоуп. Мызки бжаки рнаҩс Асида ахәышәтәырҭа дылырҩааит. Ахәышәтәыҩцәа ирҳәеит, иҳалшо зегь ҟаҳҵеит, уажәшьҭа ҳамчыдоуп ҳәа. Лара лыԥсҭазаара далҵит аҩны, иара убри ашықәсан аԥхын алагамҭаз. Ари анылыҩуаз, 2011 шықәсазы Еҭери лгәы бзиан, акгьы лцәа иаламызт, аха ҩышықәса раԥхьа уи илнырхьан илԥеиԥшыз. Лҩымҭаҟны ишылҳәаз еиԥш, Еҭери хәарҭа лымамкәа ахәышәтәырҭа дылырҩааит, лдунеи лыԥсахит маи мза 2013 шықәсазы. Сара даара сгәы иалоуп ҳахьзеибамзымдырыз, избанзар интернет ала даара ҳаимадан, нас лара Facebook ҳәа иҟоу асаит шәдыруеит, уа аҩызцәа рацәаӡаны, Аԥсны ԥсышәала ицәажәо аԥсуа хьыӡқәа змоу зегьы ҩызцәас илымазшәа убыс сгәы иабон, избанзар нас аԥсадгьыл аҿы уаннымхуа, зегьы узааигәазар уҭахымзи. Нас лара ианылҵоз, илыҩуаз рыла иубарҭан, гәыла-ԥсыла ара дшыҟоу, имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы лдыруан лара. Алитературатә ԥсҭазаарагьы дазҿлымҳан, шәҟәы ҿыцк ҭыҵма, аӡәы акы иҩыма, аҿар дрызҿлымҳан даараӡа. Оумашәақәа бзиа дырбон сара лабҿаба, сара избаз ауп, уа лыҩны акырынтә снеихьан, сааихьан. Ари даараӡа ас еиԥш атәым милаҭ урыланы, абас еиԥш зегьы бзиа уеицырбо аҟалара, ари иахьынтәаауаз сеидру, иахышәҳәаауеи? Сара схаҭагьы иџьашьаны сыҟоуп, абра лҩызцәа абжаҩык сиздырӡомызт. Лышықәса иазааигәақәаз иаҳа еилукаартә иҟан, аха аҿаргьы убра ҩыџьа-хҩык раҟара. Абри агәаҟра ҳанақәшәа, убра нас Киев саныҟаз, абас аҭынха гәакьа азааигәа дануқәх еиԥш, абарҭ аԥсацәа нас абра ус иҳамдыруеи абри, ргәы иалсны, ус ансҳәан акәымкәа, ргәы иалсӡаны, дара уа инхақәоз. Дара убри илдыруаз, аҩызцәа ҳәа рыԥхьа бжаҩык ҳаҳәшьа ҳәа иҵәуон, даҽа бжаҩык ҳан ҳәа иҵәуон. Иара дара ашәҟәыҩҩцәагьы Украина рҽааизкны, нас урҭ ишахәҭоу еиԥш зегьы ишьҭагылан, урҭ Украина дууп, урҭ зегьы ыҟамзар акәхап. Иҟаз ауаа ины абраҟа мепатә лықәҵаны, аларра ӡкаҭәаны абас дымҩаԥыргеит. Абас дымҩаԥыргеит. Нас данаажа ашьҭахь абарҭ лҩызцәа зегьы сыркит, зегьы-зегьы ирдыруеит, абри Кәтол ҳаҩны ахьгылоу, абри ҳаҵлақәа рхыԥхьаӡа рымҳәеит акәымзар, зегьы-зегьы ҳашҭа инаркны, убраҟара лара дгәышьуазаарын. Нас иаҳарак сгәы сзырхьуа, абас адунеи аԥсахра хышықәса, ԥшьышықәса шагыз, абри лара абас иҳалҳәо далагеит рҳәеит, хьаас ишьҭылхны абри аԥсра даназхәыцлак, сара сиашамкәа иҟасҵеит, зны-зынла санхәыцлак, сыуаажәлар, сыԥсуаажәлар сӷалатызшәа сгәы иабон. Избанзар, сара нас абасҟан, усҟан ҳҿарацәан абри абзиабабара сышьҭнахын, абас ҟасҵеит, аха сыуаажәлар рыгәҭа сыҟазар акәын, убарҭ рхьаа, ргәаҟра рыцеиҩысшозар акәын ҳәа абас рҳәо ианалага, иаҳагь зынӡа сгәы рмаҷӡеит. Уи исмаҳарцгьы иаҳа хәыҷык сгәы сырӷәӷәон, лара уахь бзиа илбон ҳәа убас сгәы иаанагон. Аха абри дааҟәымҵӡакәа, абас аҳәара даҿын рҳәоит, аҵыхәтәантәи лшықәсқәа раан. Иури Лакербаиа ажәеинраала имоуп лара илызкны, илыхьӡыншьаланы. Убри иара ишәҟәы сшаԥхьоз ианызба, сфейсбук иҭазгалеит, абыс, абыс ҳәа, шәызкуп ажәеинраала сгәаԥхеит ҳәа. Нас убри аҭоурыхгьы далацәажәон, лареи сареи убас аицәажәара ҳабжьан. Шаҟа уқәрахь унаскьо аҟара ахәыҷтә дунеи уазааигәахоит ҳәа. Абри анра ақәрақәа дынҭрысны уажәшьҭа андура даназааигәахо аамҭаз иаҳа ҽа гәыблрак илыцны, ахәыҷқәа ирызкны акырӡа ашәҟәқәа лыҩхьеит, акырӡа лҩымҭақәа бзиа ибаны иаԥхьоит. Иҟам узцәыргаӡом. Лҭаацәа рҟын ииз лбаҩхатәрагь, насгьы абри ла лхәыҷра шықәсқәа рзыҳәа илзынхаз асахьақәа, абзиабара, убырҭ исахьаркыратә ажәаны аурыс ԥхьаҩы ибаратәы еиԥш иҟалҵоит. Зегьы дыргәылҷҷаауа аԥсуа хәыҷы изҳашьеи ибеиареи, иахьа уахеи ихы дақәиҭны, ихатәы бызшәала иандуцәа рҟынтә ираҳауа алакәқәа, нас лара лбаҩхатәра ацҵан, аҵаҵан иҟалҵо, даҽа ԥхьаҩык дыхнахуеит. Џьара-џьара иаҳҳәап, уажә инарҭбаанҵәҟьа салалан исызҳәом, аха ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, иаҳҳәап, Гена Ламиа изы илыҩхьеит Даур Занҭариа изыҳәа. Даур Занҭариа иҵабыргны уи ԥсышәалагьы урысшәалагьы изеиԥшны дхәыцуан, дыҩуан, аха шаҟа дҵаулоу, шаҟа дфилософу ҳәа ла лхаҭа убриаҟара дҵаулан, убриаҟара дазнеиуан абри ауаҩы иԥсихологиа, ауаҩы иеилкаара инарха шаҟа ихароу. Убри азоуп лара лхаҭагьы Даур дгәаҭаны дахӡыӡаауа, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рҟынӡа хьааны илзынхеит иқәра маҷны дахьымҩасыз. Иара ус акәхеит ла лыԥсҭазаарагьы, иаҳа лҭәымҭа, иаҳа леинҭәыламҭа, лырҿиара амҽхак иаҳагьы инарҭбаашаха, ианарҭбаауаз, ус еиԥш лықәра кьаҿхеит, аха иҵабыргыҵәҟьан абри ахәыҷқәа анрызҳауа, дара зыԥхьаша, дара рдунеи, рыԥсихологиа иашьашәало, ишьҭнахыша, убранӡа иҵаулоу аҩымҭа дуқәа аԥылҵеит. Аԥсуа ԥхьаҩцәа рзыҳәагьы сгәы иаанагоит, егьҳақәуп иаҳагьы, иуалны иҳадуп, аԥсшәахь еиҭаган ҳаԥсуа хәыҷқәа рзынгьы иҟаҵазар, абарҭ атәым жәлар шаԥхьо еиԥш ҳаԥсуа хәыҷқәа аԥхьартә Еҭери Басариа иҵегьы ҳара дышьҭаҳхырц. Ирасҳәарц сҭахуп, са сҩызцәа аҿарацәа абри адырраҭара иахәаԥшуазар, Еҭери Басариа-ԥҳа иҵегьы игәылаланы лҩымҭақәа ирыԥхьаат, лыстатиақәагьы ирыԥхьаат, уи алитература бзиа избо, иазҿлымҳау, занааҭс измоу изыҳәан даара акраҵанакуеит, инаҭо рацәоуп. Дыԥҳәызба ԥшӡан Еҭери. Дыџьбаран иахьаҭахыз, аха лҩызцәа ҳагәҭа длахҿыхын, аччаԥшь лнаалон. Макьана дыҟазар лыхәҭан. Аҽы ԥсыр адәы ҭынхоит, ауаҩы дыԥсыр инхоит иажәа. Еҭери Басариа-ԥҳа 63 шықәса шылхыҵуаз лдунеи лыԥсахит. Макьана иҵегь иҟалҵашаз рацәан, аха уи илҭынхеит шәҟәы гәарҭак, дылҭынхеит аҵеи, иара убас амоҭа, инлыжьит ахьӡ-аԥша. Ажәҩан зшо аԥсаатә рзоуп, арҿиаҩы еиҵагылоу абиԥара рзы, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш азы. Ҳарҭ, Еҭери ибзиан дыздыруаз, акыраамҭа ҳлымҳа иҭаҩлап даҽакы иаламҩашьоз лыччабжь ҳаракы, лыччабжь гәыкы.